Mbote, mbote, mbote diaka, mu zola kupesa diaka na beno nyonso yina Tata Nzambi me kupesa diaka kilumbu yayi. Munu kibusi ya beno Sylvie Mwangubi. Malgré mwa grippe ke na kukwamisa, mais kiese nzitusu na yandi mosi Tata Nzambi. Kiese ya yandi, nzitusu ya yandi, ni na Tata Nzambi beto ke kupesa yawu, yina me kukotisa beto na kilumbu ya bubu yayi. Yina ata muntu mosi ve na ntoto, beto na nge, beto lenda kusala programme, beto me kusala projet, que mu ke kusala yayi, mu ke kusala yayi. Mais ba projet beto fwani kusala yawu, kaka Tata Nzambi kuzabaka yawu. Mais na kilumbu ya bubu yayi, Nzambi me kukotisa nge na munu na kilumbu ya 25 décembre 2019. Beto kutonda na Tata Nzambi. Beto kutonda yandi. Samu ti yandi ke na kuvingila ni kiese ya beto. Yina yandi me kufidisa mwana na yandi, nge na munu, na kati na beto, yandi zola kutala wapi mutindu nge ke na kuyangalala. Wapi mutindu nge me kuyamba mwana ya yandi na kati na inzo na nge. Wapi mutindu nge me kuyamba mwana ya yandi na kati na ntima ya nge. Ni kuna matondo mingi. Kibusi, pardon, kibusi ya munu, frère ya munu, na ntangu yina nge me kutala kwandi Sylvie Mwangubi me kutelama awa, mu ke na kuzonza, mu ke na kupesa mwa conseil. Ata yina yina mu ke na kupesa, baka ata mosi kwandi. Ata mosi. Kuzonza ve ti, oh, celle-là aussi, qu'est-ce qu'elle dit? Qu'est-ce qu'elle raconte? Elle raconte de n'importe quoi. Mais na yina, ata munu na kuzonza, ata mosi, ya lenda ku aider nge. Ya lenda ku aider nge, ata na malongi mosi kwandi, ya lenda ku aider nge. Ni kuna, beto zola kuyimbila nzimbu ya beto. Beto ke kuyimbila, samu ti na ngolo ya beto mosi, beto lenda kulenda ve. Mais beto kubokila Yesu. Beto kutula yandi gardien ya inzo ya beto. Beto kutula yandi protecteur na kati na ba vie ya beto. Yandi kwiza kutwadisa beto, yandi kwiza kunata beto, yandi kwiza kuguider beto, yandi kwiza pesa beto ndwenga wapi mutindu ya kutambula na matwala ya yandi. Ntoto me kuma miangala, ntoto me kuma nzomono. Mais na ntangu yayi, ya ke na kulomba kinzambi ya makedika. Ya ke na kulomba nge na munu ludedomo. Ya ke na kulomba nge na munu bulongo. Ya ntoto ke na kubikana. Ya ntoto ke na kubikana. Yina beto ke kuwa ti yandi yina, diambu me kuzwa yandi na insi ya Pongi, beto kuzonza ve ti ya kele yandi, to ya kele dikanda yina, munu mu ke ntete na ntangu wapi. Ntangu ya nge na munu, c'est Dieu seul qui sait. Alors, yina nge ke na kudia, yina nge ke na kutambula, yina nge ke na kunwa, yina nge ke na kwenda na kisalu, yina nge ke na kubaka voiture, yina nge ke na kubaka train, zonza ti kana Nzambi me kuzola, yina ni na kusala, ya ke kuvangama. Kisika nyonso, kana Tata Nzambi zola kubwabana nge, yandi ke kubwabana nge. Mais beto na nge na munu, na ntangu yina Tata Nzambi ke kwiza kubwabana beto, est-ce que beto me kuyidika déjà kikuku ya beto? Est-ce que beto vandi kutambula na crainte ya Tata Nzambi? Est-ce que beto ke na kwenda kudiata na crainte ya Tata Nzambi? Kinzambi me kwiza kuzimbisa, Putu me kuzimbisa beto kinzambi. Putu me kwiza kuzimbisa beto kimpeve. Kana nge me kuzola Nzambi ve, bisalu me kwiza kuzimbisa beto kimpeve. Bisalu, surtout beto ba vacataire ke vandaka ti, nge ke kusala, ba me pesa nge week-end, nge me kusala. Week-end ya nkaka, Nge ke kuzonza ti mu ke kusala week-end mosi ya nkaka mu ke kwenda, mu ke kusadila Nzambi ya munu. Mais, samu na nsatu ya mbongo, yina ke na kuzibisa beto kimpeve. Ti ah oui, mu ke kubaka, mu ke kusala. Mais kisalu place ya munu, kisika yina ba ke na kuvingila munu, yina Yesu ke kwiza, yandi ke kutala mu kuna ve. Yesu, jour, week-end ya nkaka yandi ke kwiza, yandi ke kutala munu kuna ve. Samu ti yandi mosi me kuzonza ti sala sambila. Na sala sambila yina, yandi zaba ti mwana ya munu, yandi fweti kukwenda kusala samu ti yandi kudia. Yandi fweti kusadila mpe kisalu ya munu. Mais na ntangu yina yandi ke kukwenda na place ya munu, muntu ikele ve. Tata Nzambi, est-ce que ntangu nyonso yandi ke kuyangalala na munu? Est-ce que Yesu Kristo ntangu nyonso yandi ke kuyangalala na kati na munu? Mukunga ke na kuzonza: Lukubama va nkundi, mu ngizulu ya Mfumu, bidimbu bikasisa ya bieti monike, tama tama nkundi za Nzambi zina telama. Aleluya, mwana muntu, vo lukubama, lukubama va nkundi, mu ngizulu ya Mfumu, bidimbu bisisa ya bieti monike. Tama tama nkundi za Nzambi zina telama. Aleluya, mwana muntu. Bamama kubameno mu bwana mvuluzi, ntangu ifweni, aleluya. Matoko kubameno mu bwana mvuluzi, ntangu ifweni, aleluya. Vo lukubama, lukubama va nkundi, mu ngizulu ya Mfumu, bidimbu bisisa ya bieti monike. Tama tama nkundi za Nzambi zina telama. Aleluya, mwana muntu, vo lukubama, lukubama va nkundi, mu ngizulu ya Mfumu, bidimbu bisisa ya bieti monike. Tama tama nkundi za Nzambi zina telama. Aleluya, mwana muntu. Tata Nzambi ke na kuzonza na kati na beto. Beto kukubama. Beto kukubama, bidimbu ke na kumonika. Yina beto ke na kutala nyonso yina ke na kukuma na inza. Oui. Ba inondations partout. En tout, ba inondations partout. Na Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, kuluta na bambanza ya nkaka, na la France. Beto ke na kuzonza ti, bayina me kutanga ba l'école, ba ke na kuzonza ti, ya kele changement climatique. Ya kele changement ya climatique ou climatique, kani façon yina ba ke kuzonzaka mpe, ya ke changement yina. Mais beto me kuzaba ve, mansweki kele inki. Beto kukubama. Yina nge ke na kulala pongi. Yina ntangu me kukuma ti, nge me kukuma na pongi. Sambila. Lomba lemvo na Tata Nzambi. Zonzila Nzambi yina nge zola kuzonza na kati-kati na yandi. Beto kuzaba ve na ntangu yina yandi ke kubwabana beto. Est-ce que beto zola kutatamana, kudiata na kati na mfetekoso yina mwelo ya beto ke kukatuka? Nge na munu, Tata Nzambi kele na kulomba na kati na beto, beto kukubama kibusi ya munu. Mumvangi yeto idisi lutinu lulumweni, mu yandi beto twena mpe lusadusu lumweni. Vo tuna kukiekola wa Nzambi atuledo, tuna katutambula mu lokola kia nsendo. Mfumu atombe wakula diandi konde, tikana twena kutusa mu nzanga wena mbo. Mfumu atombe wakula diandi konde, tikana twena kutusa mu nzanga wena mbombe. Zingolo zeto zadike mu bedisa bambu. Balenda bungi sala nde basisa Yesu mvungi. Tutineno mu bionso fu bilenda kutubunga. Tuna ma Yesu mvukamvu, i bobo tuna nunga. Bika twakwenda kwa Yesu yandi lenda, batani bedi sala nde ye bana bandi senda. Bika twakwenda kwa Yesu yandi lenda, batani bedi sala nde ye bana bandi senda. Ya yonso ya nzinza, ya yonsono zinzala, badimba yandi, bana fwa ye mu masumu lala. Bana ma Yesu ye basa, bavokomini mvita, balenda kubabedisa ye ntaba mu zinzita. Bika twakwenda kwa Yesu yandi lenda, batani bedi sala nde ye bana bandi senda. Matondo diaka. Na kati na beto mosi beto ke kulenda ve, mais kansi beto kutula Tata Nzambi, yandi mu ke kunwana na kati-kati na beto. Mukunga na yandi ke na kuzonza ti beto kutula yandi. Mfumu Atombe wakula diandi konde, dikana twena kutusa mu nzanga wena mbo. Bayandi ye bayandi nza, ya yonsono zinzala, badimba yandi, bana fwa ye mu masumu lala. Bana ma Yesu ye basa, bavokomini mvita, balenda kubabedisa ye ntaba mu zinzita. Na ngolo na beto mosi beto ke kulenda ve. Mais c'est seul kana beto me kubokila Nzambi na luzingu na beto, ni kuna beto ke kununga na matwala ya mvungi. Beto ke kununga na matwala ya mvungi ya beto, na kubokila Nzambi, na kuassocier yandi na kati na bayinzo na beto, na kati na baluzingu na beto. Matondo diaka, nzitusu masika na yandi mosi Tata Nzambi. Bika beto, yina beto kwenda kuna kudia, beto kudia na kati na modération. Yina beto ke na kukwenda wapi bisika, na ntangu yayi, na bilumbu, na bilokolo yayi, beto kusala yawu avec modération. Beto kuzimana Nzambi ve, kutula yandi na manima ve. Yesu yina me kwiza kintwadi na kati na beto, beto kutula yandi ve, beto kuzonza ve ti Yesu kubika na ntete kuna, mu ke na kusala ntete yina mu ke na yawu nsatu. Mais Yesu nge ke kubika yandi wapi kisika? Yina nge ke kwenda kuyidika vwanzi, yina nge ke kwenda kusala yina kele contre Yesu Kristo. Nge ke zonza ti mu kwenda kuyidika ntete, ba mu kwiza kubaka kwa kwandi, mu kwiza diaka, mu kwiza kubaka Yesu. Ntangu ya lemvo, aujourd'hui nge lenda kuvanda na lemvo, mais mbasi nge na munu beto zaba ve si beto ke kuzwa ntangu ya lemvo. Bika nzitusu masika vanda na yandi mosi Tata Nzambi, yina me kufidisa beto mwana yandi mosi Yesu Kristo. Nkembo, mayangi, nzitusu masika diaka. Amen.